Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Владимир Иванов паян наци телевиденийӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу передачӑра шкулсемпе аслӑ вӗренӳ заведенийӗсен пурнӑҫӗпе тӗплӗнрех паллаштарӗ. Передача 18 сехет те 45 минутра эфира тухать. Паян пӗтӗм тӗнчери суккӑр ҫынсен кунӗ. Ҫак куна куҫ курман ҫынсен пурнӑҫӗнчи йывӑрлӑхсем пирки ыттисем те шухӑша кайччӑр, ыркӑмӑллӑрах пулччӑр тесе палӑртаҫҫӗ. Раҫҫейре суккӑрсемпе начар куракансем 200 000 ытла. Пирӗн республикӑра ун йышшисем 2,5 ытла ҫын. Вӗсенчен нумайӑшӗ хулара мар, яллӑ районсенче пурӑнать. Пӗтӗм Раҫҫейри куҫ курманнисен пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмне куҫ чирӗсемпе нушаланакансене пулӑшма йӗркеленӗ. Унӑн 12 уйрӑмӗ кашни районтах ӗҫлет. Ҫак организаци куҫ курманнисен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе тӗрлӗ мероприяти ирттерет, вӗрентӳ курсӗсем йӗркелет. Шупашкарта нумай ҫул ӗнтӗ куҫ енчен сусӑррисем валли ятарлӑ шкул ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кунта ачасене куҫсӑр ҫыннӑн йывӑрлӑхӗсемпе пурӑнма вӗрентеҫҫӗ, сывӑ ҫынсемпе тан пурӑнма хӑнӑхтараҫҫӗ. Толстой ячӗллӗ библиотекӑра вара Брайль меслечӗпе ҫырнӑ кӗнекесем илсе вулама, аудиокӗнекесем итлеме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кунта куҫ курманнисем ятарлӑ программӑсемпе хатӗрсем пулӑшнипе компьютерпа ӗҫлеме тата интернета тухма та пултараҫҫӗ.